Sander. Sander. Mä tulen sit verelle. Sitten verit, Lauri. Teinen päiv. Me lähemme kerkutsemaan. Ah, Lauri, tuu sitten taas. Teinen päiv. Kolmas päev, jah. Ja see on ikka sama lumine. Ah, türaga mind kelki ka vaja. Need ostab purksi reid. Lauri, osta mulle ka purksi. Kui märjad te olete? Ema kregid. Mida sa teed? Ja me teeme kolm meest, kolm kilku ettevõtmise. See on meie mägi. Me jõume Olksuni. Ultratemmine. Ja... Nii. Final ingredients on rasakelk. Punane on teine. Jakob läheb taha. Ma peanab Lauri munade peale. Nii. Läheb! Lauri, sa ehid. Väikus kolme. See sõngi meie kelkutamine. Naudime loodi. Lähme kohe rahku. Ei lähe. Üks mees kõnib kelkidega. Parem on nüüd. Ma pahan kanna maha vastama. Nii, kohe kelkutame. Me peame paremale kelkutama. Me peame kelkutama. Me peame paremale. Ja saab edasi. Võtta, mis see Austraalias oli. Kuule, mingi nibu needi. Nibu needi? Kui ma nibu peale? Lasaks. Või! Sa oled pervert! Meil on tõgelikult hästi kiire. Kellel on kuus hommikul, me koristame. Peremees on vihane. Nii, mida sa teed? Lihased. Ma teen nõusi korda. Tule vaadaks siis sita määres. Tere, putse! Ma tegin pannkooke täna. Jaa, seda küll, jah. Me tahtsime pilti. Me tahtsime pilti ka teha pannkookidest, aga me sööme need kogemat ennem ära. Kõik mõlla või lihtsalt. Muu retik või? Tõsi või? Kõsi? Retik. Kõva paperiga pühiks sinna, et perset. Ma panin numbri märgi vale, et pidi! Tire! Noi, vist. Jakob on väga õnnelik. Leis peab nüüd ära. Oleme õhus. Kõrgel on väga kõrge lisumus. Elevation, bitch. Stop! Ei ole siin.